Haleluya, haleluya, haleluya. Mandithathe lithuba ndinibulise egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Bendibulisa egameni lenkosi enguYesu Kristu. Haleluya. UThixo mhle ngamaxesha onke. Amen. Haleluya. Haleluya. Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, Jerusalem, down, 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 down. Jerusalem, down, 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 down. Yeah. Jerusalem, home sweet home. Jerusalem, home sweet home. Down, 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 down. Down, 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 down. Up the mountain. Jerusalem. Sing it home, sweet home. Sing it home, sweet home. Down, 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 down. Up the mountain. Jerusalem. Down, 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 down. Up the mountain. Jerusalem. Down, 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 down. Up the mountain. Jerusalem. Sing it home, sweet home. Jerusalem. Sing it home, sweet home. Jerusalem. Up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley, up the mountain, Jerusalem is my home. Home, sweet home. Sweet home. Sweet home! Sweet home, Jerusalem is home. Sweet home! Sweet home, Jerusalem is home. Tshela le ndawo ithi lameveli Abonate, Jerusalem is home. Yeah. Abonate, Jerusalem is home. Sweet home! Sweet home, Jerusalem is home. Sweet home! Sweet home, Jerusalem is home. Ngicela sithandazane sonke sivulele inkonzo. Baba wethu onamandla egameni kaJesu waseNazarethe. Thixo lungile sesikhona Baba namandla onke. Thixo lungile, we are waiting, Thixo namandla onke, ukuva izwi lakho namhlanje, sonke sethu semihla ngemihla. Baba namandla onke, Thixo lungile, open, Thixo lungile, our hearts, Baba namandla, ukuliva izwi lakho lithetha nathi. Baba namandla onke, nourish us with your word. Baba namandla onke, egameni kaJesu waseNazarethe, masondleke lilo Baba, egameni kaJesu waseNazarethe. Thixo lungile, siyathandaza egameni kaJesu waseNazarethe. Thixo lungile, vula iintliziyo zethu, uvule neengqondo zethu, Baba namandla onke, Thixo lungile, for the understanding of your word. Baba, egameni kaJesu waseNazarethe, iintliziyo zethu, Baba namandla onke, mazibe ngumhlaba olilungeleyo egameni kaJesu waseNazarethe. Sinika uzuko, sinika imbeko, uthembakele, unamandla onke, egameni kaJesu waseNazarethe siyabonga. In Jesus' name, amen, haleluya. Mandithathe futhi ithuba ndibulise bese bengenile uGO no DGO, haleluya. Ayo gearbox ke le bazalwane, DGO, haleluya. Andithi kukhona DSG, gearbox kuthiwa DGO is deputy general organizer, amen. Kunezi manje sinifundisa this technology as time goes, bebehleli benifundisa bathi kukhona u-general secretary, kube khona u-secretary general, ayonto enye. Haleluya, ayonto enye. U-general secretary ubaba uKhuzwayo, and thina sonke laba singo secretary general, haleluya, amen. Siyayifunda nathi simane siyibamba lapho, siyibambe lapho, haleluya, egameni lenkosi, amen. Mandithathe ke futhi ke elithuba lokuba and ndifuna ukunikela kuse early, haleluya. Oh, yabona bengabonanga abamongameli, usewahlala endaweni engewe yakho, amen, bamongameli wase Western Cape. Training lilapha cha. Haleluya. Ndiyabulisa egameni lenkosi engesu Kristu, amen. Sawuhlabela ke ingoma ke sinikezele ku GO, haleluya. Because ixesha labantu apha ngokugodu kwakhona, amen. Kube khona amazwi azawabeka, amen. Amen. Haleluya. Ekhona ingoma endiyithandayo qha nje ndayiqaphela into yoba nina nizithanda iingoma zesilungu. Haleluya. Ndiyayiqaphela into yoba xa ithetha isilungu niyakhubeka. Haleluya, kanti siku-national la. Apho nishumayela khona. Ndinabantu baseMalawi. Esekithini. Northern Cape. Ndinabantu NgaseZimbabwe, not only the side lesiNdebele but also the side lesiShona. Ngoku ivele bengathi ndiyakhumsha ngoba kaloku ndiqhela ukhumsha. Haleluya. Andi bandingashumela ngesiXhosa ndawuviwe sekidini. Haleluya. So ndiyavele ndaqonda mandive ndiziqhelise ukhumsha once ngoba kuzawuba yingxaki, and sometimes I want to come with them here, ndiqonda uba eyi, inoba bangaziva zibe ngaphi isemon. Abanye ngamakhaladi bawuza nabo apha, uthi noba bangaziva zibe ngaphi isemon. Fumaniseke uba only mhlawumbi two preachers. Hallelujah. No, so it is very much needed ukuthi English ibe khona so that to accommodate, ngoba kaloku asizofika eCalifornia ngesiZulu. Haleluya. Mandiyiphinde futhi, asizofika eCalifornia ngesiZulu. Kufuneka uba sifake nezinye languages ngoba iCalifornia ikude gqithi, ngoba ufuna uqala udlule eZambia before uyofika eCalifornia, udlule eMorocco, udlule e-Egypt. Haleluya. So uthetha ukuthi loo nto izawudinga uba bekhona umuntu ozawuthetha isilungu, amen, especially at the national platforms, amen, hallelujah. So that's why ngibona ngithetha isilungu nje, sendilungiselela uba sifike eCalifornia. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. Lift up your voice and sing Hosanna. Oh, to God. Hosanna, Hosanna to. Lift up your voice and sing. And sing Hosanna. And sing Hosanna. Hosanna. To the highest Hosanna to. Lift up your voice and sing. And sing Hosanna. And sing Hosanna. Hosanna. To the highest. Hosanna to Hosanna. Hosanna. Hosanna to Hosanna to Hosanna to Lift up your voices. Hosanna. wethu olungileyo, uNkulunkulu ngamandla onke, ekuseni Baba siyabonga nali izwi lakho Nkosi elisisonka semihla ngemihla lizawuwa. Thixo wethu ongcwele, bathisa Nkosi umgcotywa wakho ezawuthetha nathi, ulungisa iintliziyo zethu ukuze Baba lifikele emihlabeni elilungele, egameni likaKristu Jesu waseNazaretha, amen. Ungcwele, ungcwele. UThixo. Ungcwele. Alibongwe igama likaJesu. Oh hallelujah. uNkulunkulu wethu muhle. uNkulunkulu wethu uthembekile. Hallelujah. Enhliziyweni yami kukhona amazwi athi uNkulunkulu besiyini, besingobani ukuba besingahlonishwa wuwe ngalolu hlobo. Siyileli bandla, siyile nhlangano, alibonge igama likaJesu. Kodwa uNkulunkulu bangcwele eveza ubuNkulunkulu bakhe, malibonge igama likaJesu. Usihloniphile ngendlela sihlonipheke ngayo. Haleluya, mayibonge inkosi. Haleluya. Anginawo amazwi amaningi ekuseni bangcwele, kodwa kukhona ukubonga okujulile enhliziyweni yami uNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Khona ukumbonga mangalisayo uNkulunkulu ungasenzele khona. Malibonge igama likaJesu. Izinto zikaNkulunkulu angeke saziqonda. Izwi lakhe lithi imicabango yakhe iphakeme kunemicabango yethu. Noma singahlala sithi senza izinto ngendlela esibesifisa ngayo, sithandaze simcela uNkulunkulu ukuthi ekwenzeni kwethu avele yena njengoThixo. Malibonge igama likaJesu. Uma sivula unyaka la ngisebenza khona endlini yase, saxoxa savumelana nabazalwane. Ayibonge inkosi. Enhliziyweni wami kwakhona umyalezo oyi-one ukuthi umunwe kaNkulunkulu engathi ungabonakala kuyo yonke into yethu. Alibonge igama likaJesu. Haleluya. Sambona uNkulunkulu ekwenza lokho. Ayibonge inkosi. Lalana sila namhlanje bangcwele ukuba sizothi bye bye to each other. Malibonge igama likaJesu. But enhlizweni zethu ngiyakholwa ukuthi lowo nalowo una ubufakazi enhlizweni yakhe ukuthi kodwa umunwe kaNkulunkulu siwubonile. Malibonge igama likaJesu. Bengingangihlabelelela nje lo mhlabelelo uthi what shall I render to Jehovah for he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render To Jehovah, for he has done so very much for me. What shall I render? What shall I render What shall I render to Jehovah? For he has done. Mama Jokes. Mama Jokes. very much for me? What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render What shall I render to Jehovah? For he has done. Done so very much for me. What shall I render to Jehovah? He has done. For he has done so very much for me. Nada, eh, nada, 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 eh, nada, What shall I render? What shall I render To Jehovah. For he has done. He has done so So very much for me. What shall I render? What shall I render? For he has done. He has done so very much for me. Shall I render to Jehovah? For he has done. He has done so very much for me. Nada, Inkosi. Ilawo mazwi asemphefumulweni wami bangcwele. Malibonge igama lika Jesu. Ingakangeni bangcwele kwi very short sermon yethu. Ngifuna ukudlulisa amazwi okubonga. Ayibonge inkosi. Ngiqale ezifundeni kanjalo nobaba abahola izifunda bezihostile. Ngiyabonga kakhulu baba uJahane osengenile egameni lika Jesu. Ayibonge inkosi. Bye. Ufuna ukudlulisa amazwi okubonga. Bonga kakhulu uNkulunkulu wakho uhlangene noNkulunkulu wethu wenze into yasezulwini ukusebenza kwenu. Sila namhlanje ngenxa yokubambisana kwakho ninobaba uGwabini. Nezifunda zenu namakomiti abantu abasha onke nabo bonke ama structures akhona esifundeni. Nasebenza ngokubambisana nangokuthula okuhle esekusibekela sikhona. Ngifuna uzothi bye, ngiyabonga. Ninomama ngokunjalo ubaba uGwabini nomama. Sidlulisa amazwi okukhulu ukubonga. Amen. Baba uBhango nomama kanjalo nobaba Mahlangeni nomama, sibonga kakhulu namakomiti enu enisebenze nawo nabo bonke abantu abasha esifundeni zenu. Siyabonga kakhulu bangcwele. uNkulunkulu wenu bemuhle. Ayibonge inkosi. Kubo bonke abantu abathatha isikhathi sabo ukuba beze la emhlanganweni wa 2025. Siyabonga kakhulu bangcwele. Hallelujah. Yonke into osuke uyenza uyayenza ngokuthemba ukuthi abantu bazoba khona kule nto ihlelayo. Noma uhleli into yakhe ekhaya, stress oyawube naso uyawube naso stress ukuthi bazofika na. Uma besefikile uphinde ube ne stress sokuthi bazodlani na. Noma usukuthengile ukudla wakubona uthe ube ne stress sokuthi kodwa banelile nabaseveke kahle na. Ayibonge inkosi. So sifuna ke ukuthi siyabonga kakhulu ukuthi nithathe izimali zenu ne register. We were starting a new process altogether where we did not handle a single cent of cash. Kodwa you complied so well. Ayibonge inkosi. To a point yokuthi nonke nikhona ni registered. Angikholwa baba labo bobagcina izolo ukuthi kungenzeka bakhona. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Ngisho ukuthi ke siyabonga kakhulu bafowethu nina nonke niphumelelele emhlanganweni. Abanye siyazi ngenxa yezimo they were with us online. They are still with us online and we want to thank them for taking their time ukuthi bahlanganyele nathi emhlanganweni ka 2025 sila eMthatha. Kwayisenqeleni yase Western Transkei ibambisene ne Eastern Transvaal Transkei. Ayibonge inkosi. O district organizer bonke ngokwahlukahlukana kwabo bafowethu ngidlulisa ukubonga. Ngikhulumile ngelanga enginethule ngalo ngathi ngiyabonga kakhulu. Konke esikwenzayo thina asinayo constituent. Constituent inini eninayo, inini enisebenza nabantu. So konke esikwenzayo suke sithembe nina namakomiti wenu nibambisene nomengameli ukuthi nikwenze kwenzeke. Siyabonga kakhulu bafowethu. We are at the end of 2025 now. uNkulunkulu uhambe nani naze nafika nabazalwane emhlanganweni sakhonza kwamnandi. uNkulunkulu anibusise. Baba Mahlasela, Baba Mvila, Baba uGaba, Mama uDlomo, Mama uShandu, ngiyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu usizile ukuthi sisebenze ngalendlela esisebenze ngayo kuze kufike lesi sikhathi la sithi 2025 it's over from the beginning of the year. So siyabonga kakhulu bafowethu. uNkulunkulu anibusise. Niyazi bangcwele khona izinto eningazazi mhlawumbe. Kuye kube sengathi nje siqala ukuphuthuma ukusebenza uma sesisondelela ukuthi nanku umhlangano sewusondele. Bazalwane, as early as January our year plan is already there. We are. already at work. We are going to go back and rest only few weeks umsebenzi we-Christian Crusaders, then we start again. Alibonge igama likaJesu. Uma sihlangana ngoDecember, sisuke siqale from the beginning of the year. So siyabonga kakhulu ke bafowethu, sibambisene nama partners wethu, amakhosikazi nabayeni bethu, ukuthi nemindeni yethu, I must not leave that. Alibonge igama likaJesu, because uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu, your family sacrifice a lot. Alibonge igama likaJesu. So ngisho ukuthi ke ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu angibusise. Kuma service providers wonke ke kulomhlangano abekhona asinikeza i-service, onke ngamunye ngamunye, siyabonga. Ayibonge inkosi. Abadlalelayo, abe-band, ama-keyboardist akhona efike ezodlala, mayibonge inkosi. Nidlala ngothando, siyabonga kakhulu. Alibonge igama likaJesu. Osisize ne-sound system, bathe ubani uvisa, uphi uvisa? Ngiyalazi igama, yena angimazi, ngikhona ngeke ngimbone egijima la nekhompyutha. Uphi? Nangu. Visa, phakama. Oh, thank you. Siyabonga kakhulu, Visa. Siyabonga kakhulu ukuthi usiprovide nge-sound system. Into yethu, ubonile masiqala i-sound system ingakahlangani kahle, izinto zonke zingakahlangani, ukuthi kukhona izinto ezingahambi kahle uma ningekho. So ubukhona be-sound system benza ukuthi yonke into isebenze ngendlela. So siyabonga kakhulu, uNkulunkulu makanibusise. Maningi amatheba ama-providers, bangcwele, silana sisetendeni, silinikezwa ama-providers asinikeza leli tende eli-secured ngendlela emangalisayo. When I came, I felt so at peace ukubona ukuthi we've got a structure engingezu-accountwa kumuntu ukuthi sesiwile, sawela phezu kwabazalwane. Sake sathi sikhonza esifundeni, itende esasilisebenzisile, kwafika umoya oxakile lawa, baphuma abazalwane, sokubuhlungu, sibamba umoya. Umthandazo kwake kamongameli ngaleso sikhathi kwasuka ukuthi inkosi kungalimali umuntu. So I felt that, ngathi, Nkosi, lento ingangenzakaleli emhlanganweni uma sihlangene. Ayibonge inkosi. So siyabonga kakhulu ke to those providers basiprovide ne-structures njenganalesi esisecured ngalolu hlobo, sikhonze kamnandi. Decorators abafaka ama-decoration, bangcwele, all everything, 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 siyabonga kakhulu. Chorus leaders, ushers, securities, nisebenza ngokukhulu ukuzinikela, bangcwele, siyabonga. Ayibonge inkosi. Angisaphathi ke, ngibabala laba njengama service provider babo umongameli, kodwa ngiyazi ukuthi bayingxenye yesifunda, abazalwane bebezinikele besebe kitchen, basiseve ngendlela enhle nethokozisayo, ngendlela emangalisayo. We extend our gratitude to them, all of them, egameni lika Jesu. Hallelujah. Awu bangcwele, sibonile labangcwele izinto ebezikhona nama providers abefike nge during the launch. Siyabonga kakhulu. Sithi uNkulunkulu engathi through that knowledge angasiza abantwana bethu bathola ama bursaries, and i blessing esiyithole kumpostile la izolo, bangcwele, it opened doors for everything. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Nolwazi esilitholile, it will go a long way. Alibonge igama lika Jesu. Ngeke nganikhumbula nonke, bangcwele, but each and every one of you who participated and did something kulomhlangano, sithi uNkulunkulu makanibusise, siyabonga kakhulu. Media team, you are always there, sisipozisa, lisuthisa, sibheka le, sibheka le. Hallelujah. Siyabonga kakhulu, bangcwele, siyabonga kakhulu to each and every one of you, every role that you played, siyabonga. Lokho kwenza ukuthi sawubona umuntu kaNkulunkulu kuyo yonke into yethu. Alibonge igama lika Jesu. Right, asifundeni izwi kaNkulunkulu ke, bangcwele. Baba uJahani, ngonyaka ubaba umsomi angithuma ngawo ukuthi ngiyosiza. Ayibonge inkosi. Lapha engangosiza khona. Wathi ke awuhambe uyongithandazisela lezi zalukazi. So ngavuma, ngahamba ngayothandazela lezi zalukazi. Sasithandazisa izalukazi. Ayibonge inkosi. Zazingakambe enkosikazi. Awumamkhize ubani. Ezaziwu4. Yes, yakho. Nakho ke. Hallelujah. Kodwa ke lo msebenzi awushiya omkhulu kunalokho. Hallelujah. Haleluya. Kodwa futhi ngathi ngisawusebenza waphinde wathi sokukhona esinye isalukazi futhi empangeni. Bona ukuthi naso usenza njani. Hamba uye empangeni namhlanje uyobona lo msebenzi. Haleluya. Waqala ngaleso sikhathi. Haleluya. So isho ukuthi ke bangcwele sizofunda izwi lokuthandaza ngoba ngingumthandazisi. Ayibonge inkosi. Sizofunda izwi lokuthandaza sihambeni. Alibonge igama lika Jesu. So kuhlushunyayeliwe labangcwele sekufundisiwe la sanikezwa yonke into ebesiyidinga sanikezwa ama weapons sanikezwa ama resources so kukuwena ukuthi uyahamba yini uyoku-applya lokho kufanele uku-apply. Alibonge igama lika Jesu. Mina mangifika la ngithe nje okubalulekile yazi when I was opening that only God's approval matters in everything that you do. Alibonge igama lika Jesu. All right, asidluleke lapho bangcwele. Asifundeni izwi lenkosi sithandazeni sihambeke. 1 Corinthians chapter 4 we are reading only verse 1. Indoda yethenda ke angiyazi noma sebeyithathile. Babumveli ubalethe labazalwane baba base Port Nolloth. Noma bakhuluma noma yini solukhuluma lukhulime ngeke silikhulume yonke into iyapataniswa. Ayibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Malibonge igama lika Jesu ngoba nabo ngelinye ilanga bayothola ithuba kwi-podium mabefika bakhuluma ulimi lwabo. Manje mabekhuluma ulimi lwabo ungakazuzwe wena ukuthi khona igama elithi le language ethize uyogcina lokhu usala. Malibonge igama lika Jesu. Mayibonge inkosi. Hallelujah. Makabonga phila kuze bephakade. Hallelujah. Asifundeni ke bangcwele izwi lenkosi ebese siyathandaza siyahambani. Angizukunibambezela ngiyathembisa. AmaKorinte wokuqala. Yes. Chapter 4 verse 1. Yes. Isihloko sithi ukuziphendulela kwabapostile kuThixo. Verse 1. Makenje njalo ke umuntu ukucinga ngathi athi singabakhonzi bakaKristu. Yes. Athi singamagosa emfihlakalo zikaThixo. Amen. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. You can read from any other language. In English. This is how one should regard us. Yes. As servants of Christ and stewards of the mysteries of God. Hallelujah. Malibonge igama lika Jesu. Ngolimi lwangakini ke so moet julle. Hallelujah. So moet julle ons dansen, ons is dienaars van Christus en bestuurders aan wie die geheimse van God toevertrou is. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Baba ngicela uthandaze. Baba egameni lika Jesu Kristu siyabonga. Uyingcwele, uyingcwele Jehova wethu. Wasethembisa Baba ukuthi asoze wasishiya sodwa, wasishiya ngoMoya oNgcwele. Okuyena ozosinikeza Baba, will give us guidance in everything that we do. Njengamanje Baba unamandla wonke, give us guidance. You've already done that the whole week. You were present. Siyabonga. Alihlale lizwi lingadluli nezindlebe, lingadluli nomoya. Kodwa lihlala, it should be entrenched in our hearts ukuthi la sihamba khona, la sikhuluma khona, we must portray Christ in the name of Jesus. Amen. Amen. Malibonge igama lika Jesu. Bangcwele uma sifisa ukuthi uNkulunkulu kube uyena ofaka iapproval phezulu kwezimpilo zethu, kufanele ukuthi thina sithathe iresponsibility yokuthi senze sure ukuthi lokho uNkulunkulu Asenze saba yikho. Amen. Thina senze ukuthi abantu bakubone. Ayibonge inkosi. Lokho uNkulunkulu asenze saba yikho. Ngikuveza ngama ngenhloso lokhu ukuthi lokhu uNkulunkulu asenze saba yikho ngoba kakade senziwe. Mayibonge inkosi. So I'm emphasizing that it is not through your own power. It is not through your own will. You may have been a kind of a person who was looked up to as a very good person within your community. But before the grace of God and before the blood of Jesus made you to be what you are now, you were as good as nothing. With all the goodness that people saw in you. Malibonge igama likaJesu. So lana ke uma besiphendulela abapostile yabona makubhalwa lencwadi bangcwele ibhalwa ngenhloso yokubuka isimo saleyo ndawo ukuthi leli bandla lalixakwe yini because I don't have time angizukungena kula ngiwazwile ama history mos. Malibonge igama likaJesu. But what is important enhlizweni yami as a message as we part today is that let each and every one make sure that let no man or rather let a man account of us as servants. Umuntu nomuntu makasazi ukuthi siyizi mhlawumbe fundani ngasezulwini angaze bethi ngisuke ngafunda ulimi lwasePololoth angabe ngisasifunda isiZulu noma isiXhosa yeah. Umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKristu. Thina bangcwele sifuna ukuvela njengezikhonzi zikaNkulunkulu. Haleluya. And zichaziwe isikhonzi bangcwele la. Haleluya. Kuchaziwe ukuthi akuyena umuntu olapha ya. Isikhonzi umuntu olapha. Akuyena futhi umuntu othatha into ethandwa uye. Umuntu othatha imandate kwimaster yena ebese yayimplementa as is. Malibonge igama likaJesu. So abantu mabasazi ukuthi siyizikhonzi zikaNkulunkulu. Haleluya. Akungabi bikho nto engafaniswa noNkulunkulu ezintweni esivela siyizo. Oh hallelujah. Malibonge igama likaJesu. Hallelujah. And also the stewards of the mysteries of God. Hallelujah. Malibonge igama likaJesu. Sifuna ukuvela ukuthi siyizikhonzi zikaNkulunkulu futhi singabaphathi. Isho njalo lesizulu. Bezimfihlakalo zikaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Oh hallelujah. Verse 9 goes further and says further, you are already filled and you already been enriched. Hallelujah. In other words, sinawo ama resources ukuthi singeke sahluleke ukuthi siyoveza inkulumo kubantu ethi singabantwana bakaNkulunkulu. Into ezoveza inkambo ethi singabantwana bakaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Makabonge ophila kwephakade. Oh hayi my hallelujah. Uverse 2, cela ubuye ukungifundela uverse 2. Sigijime namhlanje ngifuna ukusebenzisa only 15 minutes bangcwele. Sihambeni. By 9 kufanele besiphumile la. Futhi ke kufuneka. Kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Lalelani bangcwele. Haleluya bangcwele. Lithi iBhayibheli siyini thina? Futhi singathi yini? Haleluya. Mhlambe awubuyele kuverse 1 before sehlele ku verse 2. Umuntu makasazi ukuthi siyizikhonzi zikaKristu. 1 siyizikhonzi, 2 zikaKristu. Yebo. Nabaphathi. La ibambe lapho. Ayibonge inkosi. Funda ke uverse 2. Futhi ke kufuneka kubaphathi. Hayi bongcwele. Masazi ukuthi singabaphathi. Bese kuthiwa ke kubaphathi. All right. Singabaphathi. Kubaphathi kufuneka. This is the criteria that is now given kubantu okumele baziwe abantu ukuthi bayini futhi baphetheni, futhi njengoba beyiphethe ngoba baphethe. Angithi niyangizwa bantwana? We have been filled, we have been enriched. That's why verse 9 says akuwana bakanene. Funda verse 9, ngizobuyela verse 2. Verse 9. Yes. Ngokuba ngithi kungathi uNkulunkulu usimisile thina abapostoli sibe ngabokugcina. Yes, yehla nawe uze ngasekupheleni kwevesi. Sibe njengabanqunyelwe ukufa. Ngokuba senziwe umbukwane wezwe. Senziwe, yebo. Nowezingelosi. Owabantu. Yebo. Funda English. For I think that God has exhibited us. Ayi. Ngiyayizwa lo nkulumo bantwana. Thina sibekwe ukuthi sizoba yilento okuthiwa yizibhithi enkantolo, into ezogweba umuntu. Hallelujah. Umuntu akagwetsha kungenazibhithi. Nangumuntu omthetho engivumela. Hallelujah. Khona izolo khona kowashumayela la uSinelizwi wathi if you want ukubheka isimo, you first urefer, uhlehle uyobuka ukuthi lesi simo sike sakhona yini, sadilwa kanjani. That is what they call in law the case law. Hallelujah. When you look at it, there is a process that is being followed to say fact first, look at the facts. Hallelujah. You look at the facts. Hallelujah. And then you separate the issues. Ukuthi what is the issue around this situation? Hallelujah. Hallelujah. Then you take the rule and apply it. Hallelujah. Hosanna kweliphezulu. Malibonge igama likaJesu. Then you go to the conclusion, therefore ngiyam. Inkantolo ikuthola unecala. Thina siyi exhibit. Yes, sir. For I think that God has exhibited us apostles as last of all, like men sentenced to death, Hayibo. Because we have become a spectacle to the world, to angels, and to men. Yeah. Amen. Hallelujah. A person who has put in charge must be faithful. Alibonge igama likaJesu. We are at verse 2. A person who has been put in charge, abaphathi mabenze njani? Buyela ke baba verse 2. Futhi ke kufuneka kubaphathi Kubaphathi, yes. ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Umuntu makafunyanwe ekholekile. You must be found to be faithful. Hallelujah. Hallelujah. Asingaphathi abantu ba ayi futhi angiyekele lokuphatha ngoba ngiyeke ngilikhuze vela ngilithanda. Asingaholi noma singasebenzi. Hallelujah. Nabantu bengenakho ukuthembeka. Ayibonge inkosi. Kuyeke ukuthembeka kubantu osebenza nabo. Thembeka kuye. Because if you need to be approved by him, funeka uthembeke kuye. Ayibonge inkosi. Hallelujah. A person who has been charged must be faithful. Yes. Bedele baba. 2. Futhi ke kufuneka kubaphathi ukuba umuntu afunyanwe ekholekile. Kholekile. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Asenzeni bangcwele ukuthi sibe ngabathembekile ngoba singabaphathi. Hallelujah. And mhlambe awuthi ngiclarify lento yokuthi ubani kanti umphathi. Hallelujah. Oh hallelujah. Ngizobuyela ngifuna ukubuyela ngale ngenhla ngibuye ku 1 John but ngifuna ukuqala la ku Matthew 28 verse 19. Hallelujah. Amen. We mandate, we great commission. Noma ningasavulanga amaBhayibheli bangcwele. But what is important, what Matthew 28 and 19 says, it says, therefore go and make disciples in all nations. Hallelujah. Akushiwo kuba priesti noma kubapostili noma kubobani abanikeza umsebenzi othize kushiwo kumzalwane. And this thing has been said here. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. So njengabazalwane yazi ukuthi unomsebenzi wokuyoshumayela ivangeli ngoba you have been filled and you have been equipped. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Mayibonge inkosi. So asambeni sishumayele ivangeli ngoba singabaphathi. Unless uthe mina angisiyena umphathi wezimfihlakalo. I don't know what will you be describing in that. But uma ungumzalwane bonke abamamukela abanikwa amandla okuba kuthiwe bangaba Alibonge igama lika Jesu. Oh hallelujah. Makabonge phila kuzobe phakathi. Ukwethembeka lokhu iBhayibheli elikhuluma ngakho verse. Alibonge igama lika Jesu. It proves that wena you are a skilled master builder due to grace that has been given to you. 1 Corinthians 3 verse 10 and 11 you will find that. Noma singasakufundanga. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Because it is important. Mhlambe leyo ngisifuni. Hey yazi. U15 minutes wami uzophelela ya. Ngizozama. Ngizozama. Ayibonge inkosi. 1 Corinthians 3 Funda verse 10 and 11. Any language ngoba siyagijima manje. Any language. Ngafunda mphathi. So, verse 7. No, verse 10 and 11. Verse 10. According to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I lay a foundation. And someone else is building upon it. Let each one take care how he builds. Jy moet mooi kyk hoe jy verder bou. Hallelujah. Qaphela ukuthi wakha kanjani. Wakhelaphi? Ngoba kunesekelo. Alibonge igama lika Jesu. Umbhalo wamahubo uthi unless the Lord builds the house, whoever builds it, build it in vain if the Lord is not there. Alibonge igama lika Jesu. Alibonge ngayibonga inkosi. Igama esinalo lika Jesu bangcwele, uJesu wenziwe waba yitshe, waba yifoundation. Akabonga phila kuzobe phakathi. Hallelujah. In the book of Isaiah. Amen. Chapter 28 verse 16. It reads, behold, I'm laying in Zion a stone. And it says, a tested stone and a precious stone and a sure foundation. Is that yours? Is that? Yes. Yeah. 28:16. Verse 16. Yes. Therefore, thus says the Lord God. Behold, I am the one who has laid As a foundation in Zion. A stone. A tested stone. A precious stone. Alibonge igama likaJesu. Of a sure foundation. Of a sure foundation. Hallelujah. Uma ufuna abantu bakwazi, yenza sure ukuthi uyoveza the right thing or the right person, which is Christ Jesus, because he is the sure foundation. Hallelujah. Ayibonge inkosi. And he is the precious one. Hallelujah. Ingakho ethi uIsaya kahle kahle noma yayisishayiwe. Malibonge igama likaJesu. Ingena kubukeka. Malibonge igama likaJesu. Kodwa amandla okubadonsela kuye akhona. Malibonge igama likaJesu. Elithi iBhayibheli njengoba uMose waphakamisa inyoka ehlane, so nani phakamisani uKristu. Alibonge igama likaJesu, because yena he is the sure foundation. Abantu mabasazi ukuthi singabaphathi, and umphathi must be faithful. Alibonge igama likaJesu. Ngibuyelela ke sengiqeda. Amen. Ngiyajumpa jumpa ngoba ngizama ukubamba isikhathi sami. 1 John 2:6. Amen. Yilento, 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 yilento. Whoever says he abides in him othi uhlala kuye, yes, ought to walk in the same way in which he walked. Lalelani bangcwele, uthi uJesu, mina ngehle ukuba ngibe isibonelo ukuze ngendlela nami engenze kanjalo nani nenze. Hallelujah. Somebody spoke here and say, in everything let us make Jesus our standard. Ayibonge igama likaJesu. Uma uhlala kuye, fundiwe ke la kwathi wahlalani kumi nami hlale kimi. Ayibonge inkosi. Then lithi ke uma usuthi uhleli kuye. Hallelujah. Whoever says he abides in him ought to walk in the same way he walked. Malibonge igama likaJesu. Sinikeziwe isibonelo, sinikeziwe istandard. Angeke ke uyoveza okunye okungesona leso standard. You heard, you will be missing the mark. Hamashiach. Missing the mark. Hamashiach. Alibonge igama likaJesu. Nikuzwile kukhulunyiwe la, angishayi revision kodwa ngithi lezi zinto okukhulunywe ngazo ngimzile umntwana wami izolo, ngize ngathi ay, this girl must be a living maestros, a living AI. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. You see, sometimes when ungenasikhathi uye emhlanganweni ungenamabhalane ozothatha, you just set up an AI. Hallelujah. Uthi, "AI, please take my minutes for me." Hallelujah. Then AI master takes everything that is discussed in a meeting, and then after the meeting it sends you the summary or the details of everything that was discussed. Amen. Then you have got no problem. Mayibonge ucapturise zonke izinto lomntwana ngazo ngathi no, she is a living AI, because you could hear ukuthi it's not a program thing, it's something that she captured. Alibonge igama likaJesu. Well done mawusekhona, mayingasekho ke we still say well done. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Into ebalulekile labangcwele yileyo ukuthi sinikeziwe istandard. Ayibonge inkosi. Okufuneka thina sisenze njani? Yes. Hallelujah. Yeah, no, AI is here to stay, and it's improving every day. Actually, as South Africans, as South Africa, we are far behind. Very far. Go to other countries, you will learn that. Haleluya. Bayibonga inkosi uyofika kwamanye ama country ufike ungqongqozelwe irobot ufike uthi uoda ukudla. Haleluya. Bese likutshela nakho ukudla kwakho. Haleluya. Qala uqala uqala qala zamela likunikeze ukudla. Irobot. Malibonga igama lika Jesu. Ungena esitolo uma unomuzwa wokuntshontsha ungaze untshontshe ngokubona ukuthi hayi lana ngathi kukhululekile akunabantu. Washa kwacima kwasala amalahle. Kanti yonke into oyithatha uyifakayo uzothi uyofika lapha esefeni sebekutshela imali ukuthi abhatala imali engako. Ningayishayanga ngoba ujwayele ukuthi ujwayele wena ukuthi checkers. Hallelujah. AI is here, is here, is here. Let's embrace it. Alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Mayibonge inkosi. Uma sisebenzisa ama iPad emfundisi or any other technological things. It's because we trying to improve not ukuphatha iBhayibheli eliyi-one elizokutshela into eyi-one. Oh, qinisa baba. Hallelujah. Hallelujah. I can read all language in one thing. Yes, I can read all the versions. Ufuna i-NLT, ufuna i-ESV, ufuna iNabi, ufuna iNabre, ufuna iDabi, whatever you want, I can read it. I can compare all in one. And I can read all languages all in one. Hallelujah. Angisahlupheki nangemvula ukuthi ngizolokhu ngithi akuthi liyani iBhayibheli ngibhakani check sizofaka iBhayibheli. Angisho ukuthi ngingaphatha iBhayibheli aphatheni. Malibonge igama likaphatha mpostile iBhayibheli lakho. You are more than welcome. Hallelujah. But laba sebehamba abasebenzisa the electronic one, they are also fine. Malibonge inkosi. AI ingathi Oh Jesu. Nomengameli. Hallelujah. Hayi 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 kanjalo sebekhona bonke. Hallelujah. Engathi siya improve siya train mongameli. Angithi ushilo wathi training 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 training. Hallelujah. It's all about training. We are training our elderly, we are training our young one, we are training nontanga. Hallelujah. Let's go. AI is here to stay. Malibonge igama lika Jesu. Jesus. Malibonge igama lika Jesu. Hallelujah. I'm laying in Zion a stone, and this is the tested stone. Alikho elinye igama elinikezwe emhlabeni nasezulwini yile lika Jesu. Malibonge igama lenkosi. Hallelujah. Asambeni siyovela bangcwele, sivela ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu, sivela ukuthi singabaphathi bakaNkulunkulu beyimfihlakalo zikaNkulunkulu. Malibonge asiphathanga into elula, siphethe into enzima. Hallelujah. Khumbula the double portion. We received the double portion. Hallelujah. Kwathiwa hayi ucela into enzima mfana. Hayi khona. Kodwa ekugcineni yenziwa njani? Hallelujah. Phambilini sasithe we want to be the vessels of Christ. Hallelujah. If you want to be the vessel of Christ, you will live according to Christ's standards. You will do only things because you are the servant that is being instructed by your master, nothing else. Hallelujah. Alibonge igama lika Jesu. Because we are servants. Abantu mabasazi. Hallelujah. Abantu mabasazi. Ayibonge inkosi. Kulo myalezo omfushane bantwele. Ngiyazi ungufishanisile. Inhloso akhona ukuniroba but inhloso ukuthi asithatheni nje net i-message yokuthi asihambeni siyosho kubantu ukuthi siyini siphinde futhi abantu basibone abantu bazi yabona uma kuthiwa somebody is taking account of you kusho ukuthi uyakwazi ukukumela. Nimzwile uthi useshumayela la ethi ubaba wakhe ongakholwa uyena osedefenda ivangeli uma ngeke nathinta ivangeli because when they account of him. Hallelujah. Athi lo umphathi wayimfihlakalo zikaThixo. Hallelujah. Nimzwile uba uGabe efakaza la ukuthi ubaba wakhe uyena owamukelisa uKristu Jesu ngenxa yokuthi ebona ukuthi lo mfana lo. Malibonge igama lika Jesu. Osana kweliphezulu lento ayiphethe ikwazi ukwenza izinto eziphezulu kokucabanga. Alibonge igama lika Jesu. Akufuneki umzalwane abantu abangamkhombi ukuthi hayi ngifuna izingane zami zifuze lo. Endaweni yangakini nje abantu abafundise izingane zabo ngengawe. Why? Because uhamba njengoKristu, ukhulumiswa kukaKristu, wenziswa kukaKristu. Alibonge igama likaJesu. Hallelujah. uNkulunkulu wethu bangcwele ngathi anganibusisa as we are ending 2025. uNkulunkulu adedele isibusiso sakhe phezulu kwezimpilo zenu, adedele iprotection yakhe phezulu kwezimpilo zenu, adedele isuccess phezulu kwezimpilo zenu. Yonke iproblem enihlangabezana nayo, yena ahambe phambili uNkulunkulu wethu ukuba anihlahlamelisa niweze, ngoba unguNkulunkulu ongakhathali ukuthi udlula kusiphi isimo as long as yena khona. Alibonge igama likaJesu. Busisekani bandla likaNkulunkulu. UNkulunkulu wethu wethembekile, asambeni nathi siyothembeka kuyena. Alibonge igama likaJesu. Uthembeke noma sekunzima. Yazi sokufonelwa abantu bazo zonke inhlobo yezikweletu, ethi sifuna ukuthi, kodwa ukuthembeka kwakho ukuthi never ukuthi lokho kuzongenza ngishodiswe kweshumi kaJehova. Ayibonge inkosi. Yabona abantu abasha, nisazosebenza uma ungakasebenzi. Please, uma ususebenza, yazisa uNkulunkulu, umbeke phambili kuyo yonke into oyenzayo. Nginabantwana, abanye bayakholwa, abanye abakholwa kwatu, kodwa okweshumi kwabo kuyangena each and every month. Abacelwanga yimi, kodwa abacelwe bazi imfundiso yokuthi le ikusiza kanjani. Ngisho phandle la, uma ubuka abantu bezinye izizwe ezingakholelwa nakuJesu, kodwa when it comes to tithing, oh. Ayibonge inkosi. Akikho ke lapho. Ngithi uNkulunkulu anibusise, anenzele konke, avule imisebenzi, avule ama-bursaries, avule ama-promotion, avule imishado. Haleluya! Konke esidingayo uNkulunkulu wethu, he is the provider, and I'm praying in Jesus' name ukuthi aniprovide ngakho konke, because thina siprovidewa nguyena, isource yethu uye. Malibonge igama likaJesu. Haleluya! Ayibonge inkosi. Mina ngiyazi ukuhlakanipha kuvela mina ngiyazi, mina ngiyazi kuvela kuyena. Mina ngiyazi, mina ngiyazi kuvela kuyena. Yebo ngiyazi, yebo ngiyazi kuvela kuyena. Yebo ngiyazi. Ngoba siyazi. Oh, ukuhlakanipha kuvela siyakulakazelela sikunanelwa Thixo. Hawu ngoba ngiyazi. Ukuhlakanipha kuvela. Asivale namehlo Baba Thixo mhle. Siyabulela ngezwi lakho eliwileyo okuba sibe ngamagosa wakho athembakeleyo. Thixo namandla onke and servants. Thixo namandla onke. Siyabulela ke Jehova siyazi it's not always convenient to serve. Baba namandla onke. Sometimes you are inconvenienced in service. But Thixo namandla onke allow us to prioritize. Thixo namandla izinto zakho. For you are God who's above everything. Egameni kaJesu waseNazaretha siyabulela ke Thixo olungile. Baba namandla onke ngumntana wakho osisiphele elilizwi. Baba namandla mandisele Thixo namandla onke. Nathi thina bebemamele lingabiwa zintaka Thixo namandla onke kodwa lingene emhlabeni wenhliziyo zethu lintshule likhule lande egameni likaJesu waseNazaretha siyabulela in Jesus mighty name amen. Hallelujah, hallelujah. Ayi.